pinandaan di hamu, poso-poso dapotan muna na binorhos peak di panggagatan. Panoppaoni na pinatupan ni Debata. Memang luar biasa do huasoni itu hatai, luar biasa. Isi mana tu mengimbangi nawina ini Debata, dan adong manang isi pe na tudus tu ibana do nang manopa saluhut na adong. Kusani sida jala hita bangso pinarmahanan, jala biru-biru di tanganan, sadarion, out di tangion hamu, soal lian Ay naung turo di hamu sa Borginom, di hutan di Sidaw, si Panuay, Ima Kristus Tuhani.
pertobanna ikon dudo di hata di debata nape ikon pamilion anak si Ishak gabi pilihan tidak ditulak jaga di ulau tongon songon nalidok di debata tu ibadah. Amin. Abraham, Ishak dong si Jakob ima garis keturunan dong gabi bangsa Israel na di pertoban ni di Mesir ima bangsa nadi. Dua jelasan serek marroha asada putan nasonangan to di bahini kudong matuhamu tasela